musade nkhawa ndi kanthu kalikonse, koma m'mapemphero anu onse muzipempha Mulungu zimene zikusowani, ndipo nthawi zonse muzipempha ndi mtima oyamika. Afilipo chapter 4 verse 6. Kupempha ndi mtima oyamika. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale ndi alongo, ndafuna ndikulandireni lero lachitatu wiki imeneyi ya 32, pamene tikufuna kugawana mawu komanso kusinkhasinkha makamaka mawu amene ochokera mu Uthenga Woyera wa Luka chapter 17 verse 11 mpaka na verse 19. Mutu wa ulaliki wathu wa lero: kodi tingamathe kunthokoza Mulungu bwanji pa chilichonse chimene chinachitika m'moyo mwathu? Ambuye Mulungu wamphamvu zonse akudaliseni. Tipemphere. Ambuye Mulungu wamphamvu zonse, mawa uno tikufuna kuthokozani pa chilichonse chimene timachiteka ngati ndi zazing'ono koma ndi zazikulu m'moyo mwathu. Moyo, ana athu, ansembe athu, machalichi athu, komanso mphatso zosiyanasiyana zimene mumatipatsa ife osakuthokozani. Ambuye tikuti zikomo. Pamene tifuna kumva mawu anu, tsegulani mitima yathu kuti tiyamve mawuwa ndi kugwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku. Abale ndi alongo, ndine mawu uno Bambo Chisomo Kingsley kukulalikirani kuchokera ku Sudani. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Luntha mutu 6 ndime ya 1 mpaka 11, amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Clementina Kachali kuchokera ku St. Paul's Mndala Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Luntha. Tamvani tsono inu mafumu, ndipo mumvetse bwino. Phunzirani inu oweruza dziko lonse lino lapansi. Tcherani khutu, inu olamulira makamu a anthu, inu amene mumanyadira kuweruza unyinji wa mafuko. Mphamvu zanu adakupatsani ndi Ambuye. Wopambana zonse ndiye amene adakupatsani ulamuliro. Ndiye amene adzayang'anitsitsa ntchito zanu ndi kusanthula maganizo anu. Tsono ngati inu, atumiki a ufumu wake, simudaweruze mwachilungamo, ngati simudamvere malamulo, ndipo ngati simudatsate kufuna kwa Mulungu, Iye adzakufikirani moopsa ndi mwadzidzidzi. Chifukwa mulandu umakhala woopsa kwa anthu olamulira anzawo. Anthu amphamvu adzafufuza kwambiri ntchito zawo. Ambuye mwini zinthu zonse saopa ndi mmodzi yemwe. Sawerengera kuti uyu ndi wamkulu, chifukwa ndiye amene adalenga akuluakulu ndi ang'onoang'ono omwe. Onse amawasamala chimodzimodzi. Koma amene ali ndi mphamvu, Iye adzayang'anitsitsa kwambiri ntchito zawo. Tsono inu mafumu, mawu angawa akukhalira inu, kuti muziphunzira luntha, osalekana nalo. Adzawerengera kuti ndi oyera mtima amene amatsata malamulo, olungama ndi mtima wabwino. Amene adawaphunzira adzatetezedwa nawo. Tsono funafunani mawu anga, muziwakumbukira, ndipo mudzakhala ndi luntha. Mawu a Ambuye.
tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Pa ulendo wake wopita ku Yerusalemu, Yesu adadzera m'malire a Samariya ndi Galileya. Pamene ankalowa m'mudzi wina, anthu 10 akhate adadzamchingamira. Adayima kutali nanena mokweza mawu kuti, Yesu Ambuye, tichitireni chifundo. Pamene Yesu adawaona, adawawuza kuti, pitani kadzionetseni kwa ansembe. Pamene iwo ankapita, adachira. Tsono mmodzi mwa iwo ataona kuti wachira, adabwerera nayamba kuyamika Mulungu mokweza mawu. Adagwada nkuwerama kwambiri pamaso pa Yesu namuthokoza, koma munthuyo anali Msamariya. Apo Yesu adati, kodi achira aja si 10, nanga asanu ndi anayi ena aja ali kuti? Ndiye kuti sadabwerere wina aliyense kudzayamika Mulungu koma mulendo yekhayu. Kenako Yesu adawuza munthuyo kuti, nyamuka, pita, chikhulupiriro chako chakuchiritsa. Uthenga wa Ambuye. Nyamuka, pita. Achemwali, nyamukani, pitani. Achimwene, nyamukani, pitani. Abambo, asisteri, nyamukani, pitani. Chikhulupiriro chanu chakuchiritsani. Ndipo sizokhazo ayi, kuthokoza kwanu kwakuchiritsani. Nchifukwa chani Yesu, Baibulo olembayu, akutiwuza kuti Msamariya anali pakati pa Samariya ndi Galileya? Tikumbukire izi kuti kalero anthu aku Samariya ndi anthu aku Galileya, aku Yudeya, anali ndi zifukwa zawo zosiyanasiyana. Ayuda aku Samariya, Aisraeli atapita ku exile, kapena kuti atatengedwa ndi maufumu ena kukhala ngati akapolo. Ayuda aku Galileya atapita, aku Samariya anatsala chifukwa ambiri sanafune kutsatira za Chiyuda. Ndiye panali paja amaona ngati kuti Ayuda aku Samariya si ndi anthu amba osakhulupirira, sasata chikhulupiriro. Koma Ayuda aku Galileya anali aja otsatira malamulo a Chiyuda. Ndiye pa anthu pa mitundu iwiri imeneyi, onse ndi Ayuda koma samagwirizana. Chimodzimodzi ngati tiziti asena mwina akuchikwawa ndi asena aku Nsanje, kapena kuti ayawo aku Mangochi ndi ayawo ambalakamu kapena machingamu. Zinali choncho. Ndiye Yesu akuti mmodzi mwa aja amene samakondedwa, Msamariya, ndi amene anabwera kudzathokoza. Kuthokoza. Father, mundipempherere ndipeze ntchito munayipeza olokupangitsa misa amalawi anzanga. Pali chimodzi chimene tifuna tiphunzitsane, chimene ndikuona kuti mpingo wathu ife wa Chikatolika ku Malawi mwina sitinaphunzitsidwe mokwanira, ndi kukhala ndi khalidwe kuphunzira Mkhristu aliyense kumapempha misa kuti Ambuye ansembe akuchitireni paguwa. Sikuti mupereke ndalama ayi, ngati mwapereka mphatso zili bwino, koma kumakhala umapita ku munthu kupalishi kutha wiki olo Mkatolika mmodzi osapempha misa. Chifukwa chani timapempha misa? Kuthokoza. Bambo, mukupanga misa mmawa, ndikufuna mundipempherere amunanga chifukwa chokuti sanandisiye ngakhale timakunthana daily. Mukuthokoza. Bambo, mwana wanga aphunza mayeso a form 4, basi mundikumbukire pa misa chifukwa chokuti kupempha ndiye timakukonda. Koma kuthokoza ayi. Nchifukwa chake Yesu akuti mwaonatu sanali ambirimbiri. Ndithu ndi ambiri amene amapempha azibambo ansembe komanso masisteri komanso magulu pa mutipempherere, koma ndi angati amene amabwera kuti Father, kankhuku akakaka ndikuthokoza Mulungu ayankha mapemphero anu aja. Zimene zitenera kuziphunzira. Ndifake Yesu akuti nyamuka, pita, chikhulupiriro chako chakuchiritsa. Kodi pali zinthu zingapo zimene mwina ndingofuna ndikukumbutseni mukudzidziwa kale zokuti tinyenere kuthokozera Mulungu? Tiyambe ndi verse iyi. Salimo chapter 118 akuti thokozani Mulungu chifukwa Mulungu ndi wabwino ndipo chifundo chake chilibe malire. Chifundo cha Mulungu
chikondi cha mulungu chilibe malire. Ndi ndifuna ndikupaseni njira zingapo zifukwa zokuti inuyo mwena kumanthokoza mulungu nthawi zonse. Chifukwa ena afe tikukanika kuthokoza chifukwa chokuti we take things for granted. Basi zikundichitika ndikuti basi mese na kukhalira. Ayi, palibe chimene chimachitika pa dziko lapansi pano chabwino kwa ife popandapo dzanja la mulungu. Choyambirira, fundo yoyambirira, muzithokoza mulungu chifukwa chokuti mulungu wakupatsani moyo. Abale ndi alongo, ndikuyankhula pano kumotchale kuli anthu anali ndi mapulani nsongati niyo kuti azamvera mwina tiyankhule na Ambuye. Analinso ndi mapulani ngati kuti mwina azapitapo ku chalichi. Analinso ndi mapulani ngati nomwe mmene muli nawo mapulaniwo anthu aja pano akudikira kuyikidwa. Inu muli ndi moyo. Ambuye zikomo. Ambuye zikomo. Pamene Yesu ankayankhula ndi ophunzira ake anati, kodi anthu amene mukawerenga Luka chapter 13 verse 1, kodi anthu amene Pilato anawaphaja ndiye kuti anali atsoka? Ayi, sanali atsoka. Yesu wakuwauza inali nthawi yake, inu muzithokoza mulungu. Pamene tikuyankhula pano ku Sudani anthu akuphedwa, ine ndimathokoza mulungu tsiku ndi tsiku. Ambuye mwandipasa moyo, ndikhala ndi tsikuli, ndi mphaso yayikulu kwambiri. Ena nomwadzuka panopa kuti imike manja. Anthu nonse muli mkati muno mukumvesera nchalichi muno kuti tiyimike manja. Ndi angati amene le tsiku lero adzuka mamawa kupemphera kapena dzulo pokagona napemphera ndikunthokoza mulungu chifukwa chakuwateteza tsiku lonse? Ayi, kumanthokoza mulungu chifukwa cha moyo. Fundo yachiwiri, tizithokoza mulungu chifukwa cha chikatolika chathu. Kulibe tu mpingo wokoma kuposa uwu. Mundifunse neyo ndipo ndikupasani zisanzu. Kulibe ola kunamizeni chotani, ola kupangeni convince chotani. Palibe mpingo pa dziko lapansi pano umene umakonza anthu komanso kwakhala kuti akhale oyembekezera kufa ali oyera. Olo mutati mutenge akhristu ampingo ina 10 ndi akhristu achikatolika 10, muzamva kuti 10 amene aja amene amwalira asala akatolika amamwalira ambiri asanapange chilapiro. Ndi mpingo wanji umene umakukumbutsani kulapa machimo anu kuposa mpingo wa chikatolika? Palibe. Ena zimathafa zaka 5 munthu osalapa, koma akatolika mukumbutsidwa tsiku ndi tsiku. Usathe mwezi musanalape. Ndiye kuti ansembe athu Yesu Khristu akufuna kutilimbikitsa tikhala anthu oyera mtima. Chifukwa chake pamene anthu adwala itanana ansembe ayende nawo mpaka na kumapeto chifukwa cha chipulumutso. Ndikukhulupirira kumwamba kula katolika ambiri kuposa anthu ena aliwonse chifukwa cha chilapiro chimene chimatipanga purify, kutiyeretsa tsiku ndi tsiku. Amene zikunkhuzayo zinkhuze. Sindikulalikira ine, ndikulalikira akatolika anzanga. Fundo yachitatu ndi awa kuti ma spiritual blessings kapena kuti madalitso auzimu amene mulungu watipasa njira zosiyanasiyana. Chikhulupiriro chathu komanso si madalitso a muuzimu okhawo, madalitso amene achite kuti material blessings kapena kuti madalitso a zinthu zimene mulungu atipatsa. Ngakhale timanyinyirika kukanika kuthokoza akulu ntchito imene mukuyida ndaula eniyo panopa. Nditha kukuwuzani anthu amene akugwada tsiku ndi tsiku kupempha bambo, ndifuna nditapeza ntchito ndikhale ngati gadi, ndikufa ndi njala. Mamuna amene mukunenayo ando odwala Yesu abwinobwino, ena akugona osakugona tsiku ndi tsiku kunsaka mamuna ngati amene. Musiyeni muzaona zimene atazanitole anthu ena. Ine bedi yanga isili bwino, bola inu muli ndi denga. Kumawerenga madalitso anu limodzi ndi limodzi dalitso, muzaona kuti inetu ngakhale ndi makwiya ndi zinthu zosiyanasiyana zimene mwina mulungu sanandichitire, koma ndine odalitsidwa kuposa kwena. Sinagonepo ndi njala ayi. Kumathokozanso pamene mulungu wakuyankhani mapemphero anu. Salimo 118 verse 21 Bible likuti, ndimathokoza inu mulungu chifukwa chondiyankha mapemphero anga komanso pakundipatsa chipulumutso. Ndi tsiku la lero mungaganizirepo bwanji niyo ngati panokha kuti kodi ndi chani chimene mulungu anandipatsa ine, ndiyenera kunthokoza, anandiyankha pemphero. Pomalizira abale ndi alongo, tithaso kumanthokoza mulungu chifukwa cha anthu amene ali mmoyo mwathu. Ndisanametu ena anu mwena kumakhala nokha, koma pala anthu ena ake opirira. Mpingo ukupirira nafe.
amuna athu akupirira nafe, akazi athu akupirira nafe, ansembe athu akupirira, ena afenso even ife ansembe sitenaso mwenanso kumatetezedwa ndi anthu cha makhalidwe athu, koma anthu akutikonda, akutisamala. Ndi dalitso liti pa umoyo wanu limene mungaliwerenge tsiku la lero? Ndikupita kukagwada pamaso pa Yesu Khristu kuti Ambuye ndizoonadi ndapempha chifundo chanu, koma panono ndabwerano ngati Msamariya uja kuzakuthokozani. Ambuye zikomo, ndi zikomo pa chilichonse, zikomo. Ambuye akudalitseni nonse, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.